Lang, hala. Hala. Ma chok ma. Oh, banghini akong ta chok yo. Wala solo ma, along le duk pinak ko. Hema ali ko yo lang, bises na. Duk jangmon jangmon an. Khei hijan pu alanglitum nangkachini pen ajok, nelitum dak akeduk akesung akelak kepho, la kadokave kachini pen ajok alanglitum nelitum aphan nanghumri pen ajok, alanglitum aphan sitame choro-ulo. Lasonsi nelitum dak akeduk akesung ke kadokave Karbi akhei do-an aphan sitame kapachini kangtung abang ke neli abang ke lapu helo. Je ladak kedamtang tarik 17 Thangthang achiklo nelitum aphan eviction klemtanglo Forest Department ahin pen. Kadokave Karbi akhei atum an tame theklong hulo, dak Jilangso along eviction keklem ke. Lasi pini arni an nelitum akeduk akesung chingtang nangkoklo, athema ke council kachari atum sitame nelitum aphan dak thangta kerap avepin lang lapen kaprek kaprek hamphang asong pen atum an ke dak nelitum aphan vanglo lapen ning nangkapathe an ta dolo. Lason athaksi council kachari atum pini arni an ta alanglitum nelitum aphan nangkelang lapen nangkachingki chethan la kadokave eson anat an ta alanglitum lamthe isi ta avelang. Pini arni nanglitum sitame kadokave atum sitame theklong hulo, penang an ahem ari phlikanglo lapen kibi kithi atum sitame ladak dolo, alanglitum sitame pini atum idung pen arve kejang ladak kedo kethak athai an ta ave, adhok atum an ke keso non ta inut asarbura Tisso ri, Tisso hem asarbura Riso Tisso pu alangli men ke, alangli ke abok achokor non ta thurun epin, nelitum koson non vecheng apor. Kodak lo nelitum doctor hem pen kahelo nelitum kedamji. Nelitum ahem an ta nangphri pithulang nang pen. Kadokave an ta nangpetong pithulap lang. Kodak lo itum non se kachelangji aphan lo ma, hem dong achikim lo ma, nelitum non arve arum si nelitum kedo nang. Lapusi nelitum ning duklo labang ke, Karbi akhei hijan nangkedongrop nangke-esakrop abang ke, labang ke nelitum kekroi thekthe. Hala, kroi thekthe. Langdamlo pulo tangte, Kheroni along sitame, PGR, VGR along sitame, penang Karbi akhei mate hamphang ason do-an sitame hadak le eviction namoi pu alam abang ke hadak si kachekroilo. Bonsitame Karbi akhei aphan ke council kachari mate Team Karbi Anglong atum sitame kelangrop lapen kedongrop pen ajoksi ladak Jilangso ahavar along nelitum Karbi akhei keduk thekthe kali, longle phelang kave atum kedo, lale hem rit mesen mesan ne ladak kedo kali. Bonsitame nelitum pirpar, ajahak atum pirpar chepataplo, ajahak atum ting eplang plang ni si lapu chibi si dolo. Bonsitame la-an angbong sitame akeduk kesung nelitum chechak pen ajoksi dolo. Puvoiphit sitame Forest Department lapen alanglitum nelitum aphan vangsi labangso eviction akam nelitum aphan klemlo. Lasi nelitum dak Jilangso akhei kedo atum an sitame ning duklo, athema nelitum pini arni an ke arve lapen kesung keboi koson tong nelitum doctor ahem kachepon nangji lapen ajahak atum osomar kibi kithi atum ta arve arum si nelitum do nanglo. La-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Tangte la nang. Ilitum apatai apatai song atum lapen APHLC atum jai sara aparty atum sitame hangbomlo je aron re labangso Inglong aso area, tribal area, labangso Bihari atum PGR VGR along le kedo atum an tharli nangji. Lapen ke ladak Uttar Borbil Rongkot sitame tharli nangji pusi pulo. Tebonsitame Council Tuliram Ronghang keja CEM abang ke pini anta ano chivarve. Ano kachivarji kali non abang ke Karbi. Balang de tribal kedo, lapu ke Karbi akhei lo, lapu abang ke Garo akhei lo. Labangso kedo ahavar alongsi non Tuliram Ronghang CEM akehai abang ke hala forest aphan hikai amatsi labangso eviction abang ke hem rit di labangso osomar chibukrok ne di lapen pachirujo pahangjo an piransi eviction keklem. Pulo tangte alangli aphan kachetoidun ke komatlo. Nangli neli kadokave atumsi nelitum CEM kepamanlo ke ante. Kalanglo. Pi pulo ante Karbi akhei aphan, tribal akhei aphan chinghon thekthedet ke. Lahelo nelitum non ke alangli aphan kipu nangji abang ke. Arnisi mane patumi lobom, alangli media chipulo, je neli ke forest atum aphan ke toilongle eviction klem oi puke. Are, alangli Autonomous Council Chief Executive Member, ladak ke ahemphu longle phelang ahemphu ke komatlo, langroi langjeng ahemphu ke komatlo. Alangli CM henlo mati di. Lalo. Te alangli le chinine ti komatsi chini hela. Lahenlo neli. Labangso rat athengno malangte kadokave rat aphan pachini alamthe abangke lahenlo. Alangli chini lor pensi toi lor pensi pini abangke labangso BJP atum, labangso Karbi akhei malangte tribal akhei along abangke ne nongno dokok pu pusi chepajokji aphansi neke eviction ke toi longle pusi pini arni abangke alangli media kachipi. Kachetherak lo. Kachetherak lo. Kachetherak lo. Lasi, lason abangphu kachari, Karbi akhei aphan malangte tribal kedo-an akhei Garo punon, Kuki punon, Rengma punon, di Boro punon, labangso tribal akhei aim aphan jongsi alangli kachari jongsi pangri pon thekthe, ilitum aphan nanghon pon thekthe, ilitum akhei aphan nangchinghon pon the, nangrai pon thekthe pulo tangte ilitum kepathe ke ale avedetlo. Ale avedetlo. Lasi ilitum bangphutin sitame cheroktok nangji. Pini nanglitum aphan choro re-un-e. Pi pulo ma kachoro nangji alamthe abangke, nanglitum ladak eviction nangklem pusitame, hem rit nangphri pusitame, nanglitum arjap thip pen nanglitum labangso eviction kevang a-team atum aphan, forest atum aphan ta badha dunchek di. Laso abangke nanglitum aphan nangchoro nangji nelitum ahin pen sitame. Lasi nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo. Lasonsi ilitum ekhei matangte elongri, elongle phelang, ilitum langroi langjeng ke bangphutin a-tribal atumsi labangso kacherai nangji ajakong abangke ilitum alongsi dolo. Lasi nanglitum labangso kacherai thek abangke dak rong asar pen danglo, kadokave mekar sarlar do-an aphan ta rong rok labangso kepatirpi atum an aphan ta nanglitum aphan choro nangkokji. Lasi kevangji arni an sitame nanglitum pherere pin pen ilitum labangso, ilitum ahavar, ilitum alongle abangke cherai thip nangji pusi neli nanglitum aphan choningri kangting tu. Lapen ke kesung keboi non nelitum kevang chot kali. Non kevangji atum an dovik lang. Non nelitum abangke homosti akaprek ahin pen langdam pulote Phuloni homosti pensi kevang. Penap abangke hoito kaprek kaprek homosti pensi vangtu. Di, oi, monit atum ke kesung keboi ahut ke lamthe isivet labangso ning kepathe henlo mati hodi. Kalang ilitum lo, kalang. Labangso ning kepathe cheroi pensi labangso pirthe ke ilitum rengdun unji. Pini arni akesung kadokave ladak ilitum Karbi Anglong angkang an ke kebi kethi anta sob arjulonglo, theklonglo, la social media lahai viral lo. Sitame lapu-an ke ilitum Karbi akhei aphan ekechenek ke komatching asorkar ha dak ilitum Karbi Anglong district aphrang ke district council pulo, pini arni an ke autonomous council. Lapu-an aningkan 70 pardet arta dolo sitame Karbi akhei aphan rat chari asong, council kechari asong atum ke lapu-an kechenek abangke thekdun-ik longle pinlang ba chetong vangve pinlang. Seta penang aningkan pini arni ke lapu-an non kechari bom asorkar abangphu atum non la rat chari asong atum Karbi akhei aphan kechenek ke non kedobom asorkar atum aphansi thekdun-ik longlang. Lapen son thakthaksi kaprek kaprek a-Karbi akhei a-Karbi arongsi son thakthak eviction ke pini arni anta non anta paphlut phlepin lasonsi dambomlang. Sitame keche kebe parok aso asim parok atum kedo adim, aron re pen kedo adim along ke pini arni anta la alanglitum eviction dam thekthe. Daka kerene High Court pen, Supreme Court pen pu order alo bandong otdong council along biham anta non an anta alanglitum eviction ji aphan ahem arpong eviction notice pu pabon dam phlap pu ta klem thekthelang. Sitame ilitum kopi apotlo ilitum Karbi akhei aphan abangke pokpi pen keber pu sarlamthe ason non puta lason eber orop eber sisi lasonsi eklem keduk kelak arat aphan kebi kethi atum non pini arni jo non ke becheng biri apor hem ave rit ave non osomar pen kebi aklim angphar pen kedoji kethakji konatlo non ta thengpi arum lo arvo pensi monit atum chepate binsi ajo anerlo mek kejang kebebe kecho kejun sitame lasonsi non ladak nelitum along lasonsi do ladak Jilangso havar lo. Lasi neli pudetji la Forest Department atum ta a-ot-e lasonlo keklem ahoklo alanglitum. Nelitum aphan nangpu ke ladak ke wildlife ahavar dak ke marat longri pulo. Sitame Non kecharibom ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom CM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne arlong pharla along ke ladak ke ko-an e chi, 10,000 ne hectare alongle ke alangli ke apel buguri abagan si non keklem. Alangli non ta aton aton LP daba atruck truck si non ta apel buguri ke supply. Ladak ilitum ahavar along kali, ha konane UP, konane West Bengal, lahai si lahai.